Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi ngamjozi duni swami haukaya bali mtahoni haja ya ukaya mpartaje video yin video ikao umkinishia wewe wifanye haukaya izo nambo banu zini tinongo za siasa zini sinongo kao ngazinongizono pande mahususu sazi ndongo kao ngebidiyo hena na mzimandashi yazijue ukaya ngaufiti yalawa nefiti hiyo ngabo wanyiju mtuo hijuo wakati yalawa nda hivi haukarango de tarehe 10 na mfukare honda wakati lonu alijua de tarehe 10 na mfukare ho mwezi wa Februari ujo wakati huu midanganyifu minji ngaipangwao ili irote yensi ya hatu nenamne kao wapanga wofisi difu wabiri haina banu wabira wansi pia haruma zejuma wakumori waswaliyo watezide nganya harume yensi ya hatu kajavuzu haruma ze madziho haruma hena mbabanu wansi pia watezide nganya kwa jaba Paris abenge wakumori ni mdundungao garjwamba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ukaya imfulwa mbe akazwa mangemba abenge abo wana wa Komor ekaka mjashida marambu wabasa malamu habasa abo garjo hamba tabatie hunde ya dahu kaya historia hema na mkomori ngende ya azima kafa nangareshele ya ukaya hena mzima ndani rangudu wakati alona mahamitsano kujua kati mahaloni wabasa zerevu za hai kaja poro reve ka usiku ya Komori ngejo hende janzi haruma historia mpira wa mdu rikawa no mpira wa mdu haruma rikaho ishila mpira wa mdu haruma radio ija wakati wa televizio shaka bachi mkomori ya poro reve ka usiku toka wote pia ngajomi kwa na mengoni mwanadamu kangu wajihunda au haruma letengoli ngo hapi hazima haba huandro ribakishana santimu nzima Komori ende yanzi haruma historia ya mpira wa mdu na hunure ndo tunda makungumanyo ya makrimineli mafujari wanzao warote historia ya hema na mkomori baada wajipanga wajokaya usiku uzima na wajoshinda watedezo wana wakomori wasemonziani izo watauwa handani do siku rakahurao mpira wa hatu ndasine kipu ya Egypt machikao machi historiki ya hensi ya hatu ya kaulinde balie picha la hema na mkomori rijihunde wahandani harume pulikao ngarjihunda wabasa wanadamu mafujari wapanga wasisembi bonsi hatu wapanga wanadamu wadube motere watemsajaja wadube haruma ze prizo wazivunze watemsajaja bonsi juu wakati fitia ya roho ya sekurite ya hatu ishindi sisi amani kaba yaduba mtaravasho bonsi juu ichongeza ila lamanda raremwa harmo wakati wa mpira wa Egypt na Komori ikahafifu mbabi raha nengeze ndo fanyishia zifanyishia rikawa na majueri wakabo hari wapaniki sha ngu hapi hazema haba huandro karja elimini wa directeur mashari ni kwa avertissement kao yon zero haku wakaya avertissement abo yo carte jaune abo shadunga abo rouge izona kahanza nambe ho hele kungumanyo linu la pango fujarifu unuliwa wiche harmeti ya hatu iliwa wiche harmeti pia salakanti iliwa wiche harmeti historia ya mkomori wanadamu wanu wapanga ukaya tarehe 25 ya mwezi wa Mars wadube baya itongeze wana wa Komori wajihunde harimwanyi bana wakati ula wajohunde hizo zitahao besha wajo sakrifie yerevu ya hema na mkomori isijofanyishia mengoni mwao sijohanja mwishie mbabi ye video hii
wakati wakwe machi ya selakanti wana wakomori pia watanganyi hao azali ya lobala ulando wakati wakomori ze parti politiki walo nankidi wabidi wa prepare wandwa hao waonese mandamano ya hao yabo zenongoza ni sebala ngabo ya mpira ulani jaza hula sonsi pia wandwa ni sebala c'est fini na siseja ishi hata sho wandwa kao tere hula pia weruru mhawatsanu hula harma trubini hula walandu wapangwa waruru mhakume harma trubini hula walandu wapangwa waruru heshirini hula wanadamu wala pia walandu wana uvumu shandu kwa tsujo udzuba vanu zenongonga nzo sifle ba zinu desabenu abakaramba zinu desabenu abanga bweza bandaya wede mpesi yabeza yarongowa shangabo watu rongowa sikajani mwechelezi ni hokaya emana ya wafanya zinu hindi ya komori itijoja wafikire namna hindi ni ya komori itijoji hunda ukangi kalifili wao dukaya handani wajuhi parisa faida handani wajuhi parisa aabo e raisi wa hedaula kana henda haruma ya akeye majueri wa hatu hawa felicity yo handani haukai hendi wakati majueri wa hatu wajoho nane wa raisi wa hedaula abo yo defeti harmo wanadamu wana hen wakati raisi wa hatu ya jodu woter ngwagalumpira unene majueri wahondana no shinji yensi ya hatu wajiona kao yo defeti harmo politiki wabaliye ili wasensi wa serikali bonzi yo defeti wa nao izo wazitauwa dufanya sacrifice ya ukaya yensi ya hatu wosiku badanga sina karto jaune rarema nekaf wosiku huo ekaya zila mesure barriere zivunziwa majueri wa Togo waparihana yabo wapanike sanction carte rouge nge joro abunga elimine wao directement abo wakati hiyo majueri wasala kanti kwa na henda beti salama abo wakati hiyo wanancha wa Komori ngwajuji heza masera mwenziani abo wakati wana wa Komori ngwaju heza baya mwenziani yo hipotezi kao ivumbula ngareje yo mbabi ye uhasarifu hinti uhasarifu kaya ye kaf ikao ezo amana hoy Ahmad woi Ahmad woi di rais wajau woi makamu rais wa hekaf wa FIFA rais wa hekaf makamu rais wa FIFA wembrikao hakaza shondemanyo ilia sise ekipi ya salakati bonzi hokaya katuhanza kudumelie haruma ibarili hindi makri za handani rikana juer wa handani ikao ye jueri u jueri kao ye mhodarindo ndondo shaha ufanya corruption hausana hata wa mvure abasa hasinyi haruma ekipu ya Madagascar wode mri akauti ya lebi wa hunde ya daraja waliwa wakati ulono wode mri abali ekipu hao haenda haruma ekipu d'Afrique wo jueri yaka wa hatu mana wa hatu wa shikomori shaha ula maki wa hao wa ufanya Ahmad hakaza shondemanyo yari rote yo nukutoa handani nukutoa yabili ikao ngwanzawe nsi ya hatu itike mengoni mweze nsi kao ngazi jouka mengoni mwe waduka harmwe Coupe d'Afrique de Nation au kango anzo Kenya duarenge plus ya hatu na tinizo azoche ekarendo agari harmwe histoire ya hatu izo yatahau harumwe onsia endi ya Komori tsparo heza hitwa rione machi ya hatu ndasina Ghana ليبيريا امام كوت ديفوار يبقى النيجر امام منتخب الكاميرون الهجمه الخطيره لم قرطه عدى وفات تصويبه خطيره جدا وهدف جوا الجول جوا الجول جوا الجول الهدف الاول الانجاز الكبير الاعجاز الرهيب بالنسبه لمنتخب جزر القمر بالنسبه للمنتخبين ikao emachinu lika bikao linjia haukweli
sha washariana ukaya lebili tirengwa au kaya wajokaye Komori ngejo ujiheza bo juu jihunde ki harma bandi za kalifie za kalifie kasija hisa yabo render ka urenda sinema rika hendara urenda da sinema chi hatu da sina Maroko wompira wa hisa za dakika za hisa yenjeza taraka hendara hunda harma dakika 8 dakika shenda zaka hunjezi wao penalty ya ndrabu ya tukavuzulea ilirito eliminewa izo pia da zinambao fixation za match wa fixo ke Komori tihe rihimida Mwenyezi Mungu rikanti ukadararu tena ya kahuja rikahuranda rikaubidi da side pulira kasinyo da sina Cameroon Cameroon wafanya kwa jashinda wa rese match no harume article harume mpira wa dunia kade ku du monde kade Coupe d'Afrique kade Champions League kade Europa League ze match zozo ntipie kagare ndo haruma with the final abo lasha kafize match zireshehe lera nzima na dakika nzima ipulila wiyo ka ina ruhusa hanjiza dakika yo muze dakika ido mara handani wakahuja wasepare ukayekipu ya hatu ire handani ekipu ya Kenya ijere kadabili haukaya ngwanzo waone ze resultat jula wadanizo ndasina Togo yo hipotezi ya handani baada washinda washinda wa jokaya ikawa jokaya hauna unajana wana wa Komori majueri ukawa una mvu ngona tekniki ngwajo shinda ekipu ya Togo hipotezi ya bili tuotombe ekipu ya Komori ishindi yabo basi yabo kwati ngorejeza basi ngabo hipotezi ya saya weshele yokangabo karto jaune ilone Komori habo hena wakati bajo parihaniha mnanza wafu wade bordema ya kama jueri wa sukumunda hawa balanzia hawa hezo akiyo hawa dugo mroteri ya tulazimu yabo ila kartor juruju ngero hawo directement Komori idiskalifo bulera ila yo batina discipline to kayon tipia aurejei izo hamba wakati wa match ya Selakanti wana wa Komori pia watanganyi hao azali ya lobala ulandu wakati wa Komori ze parti politiki walo nankidi wabidi wa preparo wandwa hao waonese mandamano ya hao yabo zenongoza ni sebala ngabo ya mpira ulani jaza hula sonsi pia wandwa ni sebala c'est fini na siseja ishi hata show wandwa kao tere hula pia weruru mhawatanu hula haruma trubini hula walandu wapangwa waruru hakume haruma trubini hula walandu wapangwa waruru heshiri ni hula wanadamu wala pia walandu wana uvumu shandu kwa tuja udzumba vanu zenongonga nzo siffle ba il est temps ya usote sur une occasion de bidio babu he plein ya occasion ya he manadamu iri sote sur l'occasion sina hambe zindo aja mtsamba yorangu ba mtsamba za saa mimi sifungula Saleh Hasman wokuzen direct sifungula Abdalla Agwa mwenye baraka onde mjomba wafungwa wonsi pia keja tosha valati mwambianu kaya coupe d'Afrique ya kwa handeke 2019 armenti ya Cameroon ya ka Egypte ya Cameroon ikaya elimine wa Shah Ahmad Ahmad hasubuti hamuke Komori ketu henda igozisha mvu eba abasa ekaya wahija wanadamu wa milioni ze parti opposition zilo farant dezilo bonti juu ya ukaya wasiku huo narifanyeni zo fanyensi ile ikana mtaravasho hokeni wakati wajufanya mtaravasho abwensi hatu ngelimini wao directement abo azali kana hakenye majuer wa Selakanti haruma beti salam abo gudore wabwe iyo demba bintinti ya bakish nangamjua ukaya karto rouge horo yoke na uhezite amadamadi hokawa mrumjuli haniho ukai haka afungwa mahamitano ya corruption kiasi ya 220,163 dollars yodo la manda ya kaya remwa habo ya kaya haparisiwa haruma corruption webo nadam ko corruption bwa juu yo match abo leo enti ya Kenya korompe yo facile haukaya ujoka hanza wanilie plasi yake Komori katina sautu bonze mkomori katina mavuka bonze
mkome katina wandu eshari bakiyanda siwa Komori mkomoraja hatinwa fitna la hona adamu wanu wanzuwari rotizenti yode nukutwa hiyo na kahanja ni mweshelizenyi wa Komori ya ubeshelea imanasi bolto zo hamba havumbuwa ukaya vanu hoshinda rifanye desordre bonsi juu ngebidio rirenge wananadamu wambao madelenka marenda nai walevi wabange wa maji mabwiji an deleka ikao kwa chuhura pirizo wala wako chura urambi urabwe na ribushilezo ya hamba yode mane kao banu harumwa mji hata wanu madelenka wanu andwa heza hila wala wo muhimu harumwa mji haukenu wakati bajankodo ya mji wala ndo wako tende wala tsuandu kao mji otojo wawaja wafungwa wawalaba malorezima hatu sikarelewa shabanwe matetu harumwa miji zilandeze hamadi zilandeze msafu murado kanizo kondo ajo suti watende warelekio wala uko atotolo aja harumwa mji haukala ndo wane so suja na wezo ya hamba zo dudusa na tena zo pwasheo ukawoi hasubutare nge bananya wahulia wajima wachahua wajima wa mji mzima Abdalla Agwa hamtendeza ukahamba woide mrikao katina msomo wa juu ngujua shindi habure hamtorture moralma hamrenge hamtia hamrende rais wakugumanywe kao kana ushinda yaligere ili haurumia yode metodi ya rumia wende warenge sakani harimwe diaspora warenge wanazijane kao kwa China maarifa ya juu ya ushinda warambuwe ukabala gwarumilwao jaguruweti wawatendesa yode metodi yakahivumbwa ya yode mane kao banu harumwa mji hata wanu madelenka wanu andwa heza hila wala wo muhimu harumwa mji haukenu wakati bajankodo ya mji wala ndo wako tende wala tsuandu kao mji otojo wawaja wafungwa wawalaba malorezima hatu sikarelewa shabanwe matetu harumwa miji zilandeze hamadi zilandeze msafu murado kanizo kondo ajo suti watende warelekio wala uko atotolo aja arejeze mbabe kaka msuja watukufu banu minsi hima banu hasibabu mdu fulani haurema mdu fulani ngami banu hawonesa ze entereza huananyasi borto lemze ya huzulumwe mananyo na mito do mambiyazo kaya Abdalla Agwa mumsindiha ngamani haukaya izo makafanya mkahanja mumbehe haukaya wala de mjinga wala de atusoma wala ndo la mrabu makahumvumbua wananyanyi wenchi warambua hajihundu o magubani imbana mshwa hatu Sabikia Ahmed ya Kilimbe Nuliando hajeroho kwefubani umji wahi wajareho efubani hata wasomo hitimu wambihiza mgyampone shari shahanyu mgyampone shari na jamu wa mfumtanu yeduwa yonge ngejohum bihiza ngejohum hafadhi umana mshohadi ukahelewa kanga mwanzo msisengamani mwawahi mwamsisayo jo mwasisa Abdalla Agwa bortolo mzewe mzulumifu kuzulumwe mwana nyuho ukaya ikandida ya kana doktora yakausomesa Archimedi wa imrikao ya elimu ya hahi ijomtosha tuhambiyabo borto kaya etskarirenga Abdalla Agwa haja hahunbahili muntiti harejei sha kajanishilia Archimedi wa doktora wa kamili haja ngarura fanye mezi mahamiraru shaharudi kajabati sishindiha na msomo shangu somo eba Abdalla Agwa yajofanya miremizane evo yashinde ya Paris o msomo wa mlazimu ya rejebo ntijuye ndi amre hazi jo mfaidisha kama hamiraru kama hamamitsanu yafanye remizane evo ya rejebo ntijuye hundemba ya hu yatijo la sumwa de heli ya liswa sumuno nawe bobolto
wachuka uchungwa mru wendo msisi harumo wa musisi harumo mtama titoti de mwana nyuho mwahula badzima bolto ikea base shabakishi duhanja senti kamili abenge waswani nikawani wanamba watukufu rakondo mleho masiwani rakondo mlobonje ye mga marabu hambukaya halibala kana mwesheleye na mjihafadhi na mhafadhensi ya hani hususan de historia ya mpira wa mdu rengeze meziri barriere ye piège ye kafu waritsahawa na hamadamad yaritsahaw ya jari parse na mgala rielimine wa directement zisiri hundre na sina kazi na urihundra ohanje rabbil alamin ngarjo vuka ngarjo steze meziri barriere ye kipia haki ye nombre ya wanadamu wajoko para wende wa wende harimo mpira wa hotere ngwa johenda watuambila wende kwa nahwenda oelze limiti wa johantiwa wa hime ngwa jo limitiwa rihensi rikenso mabavuni hatu kwa manu johantiwa ri celebre we victoire jo hiparisa ritijeri piejewa okayede pieji ya bakisha basa wafanya mbili kaitondo pariso shinji abo kwa joida wangalie ze kamera wajozibalia eske kabaja ka karjabati mria buguza mezuri za barriere hakaya corruption yakaf yoti sa euro au tu de sa yo milioni na milioni yabo ye Kenya wandu walona industry wandu walona mvio walona haina shofanya wajoshinda wakorompe bana woi amadamado kawi korompiri mjua okahaka pirizo mahamitano ha valueria de sa 20,163 dollars yoke jajo kajajo haraya haukaya kartinavu ka worida ilia nda simnyezi mgude jorida ilia abenge na reshinde risitehi izo mnyezi mgu yarambia na sana risitehi zenya suyari nikiwao nemazo mana wartendea haukazi nurevu mtirire zise revu hokanga buko hamanda abina nyotsi kamtusi uha henu siku ngamdingo waza zenti uzabakisha kipia salakanti hoedara renge victoire hiyo na mtirilize machozi na mtirivunze mowo wananyasi wa Komori na risitehi ritilile ndana ritehe wanadamu wanari wareho horiho okabanu ngwa wanadamu wanu ngwa wanaindusha mbwao kanseri yatezo za mbaharu mwe Qur'ani okahindi harumaze roza hao daila bukawa minan nasi man yakulu amanna billahi wa bil yawmil akhir kiasi gabo wanadamu ambao amini wama yu'minuna billahi ani wako jamii Mwenyezi Mungu yuhadiruna Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum ani waungu ambao amini Mwenyezi Mungu na balako waje amini Mwenyezi Mungu yawanoni fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada ani homoni hao ngabo kanseri ani wali wa kanseri kanseri yo hindi ani wo wadi ka ko hoshashi woko ziri ani ipande shabaya ipande shauzulumi fushiloroni hao upande waniambi shiloroni hao upande waniambi kao kena ujo uzimiha javeli kena ujo njaya yabo hokendi yisai ubani yabo bari ha cancer abugo wanu adamu wao wosiku esala kanti bajo kauri mwaju wao na mkerasi mke karibu nao ukaeze tasio za hao ngajo exploiter etasio ya hao ngejo exploiter kama doda victoire ya he sala kanti ngajo pasuha hokakwa twanza victoire ya he sala kanti ukaeka onoka victoire ngwajo hoja wa politize ngwajo hao ngejo tabiha bana namba hizo hindi na rengo mfano za home hotel warengwa wahenda enamne kangwa pasu hauze miyo wajoka ya banna mezi miili uhonda miraru ya Komori ngejula wahizani washinda watanabahi ya ukayema pitikili ema krimineli ema bwidi waliwa waka harumweze shirika la Soleneki harumweze shirikali zabira wakati ya kapara mame le panza ilolo ntipia bachoka ema pitikili wao bachoka ema krimineli wao wakauhiba ili wate sabotage harumwa yemote moteri za he zehele shirika la mamwe wakati huu wabakisha harumwa wakati ya Soleneki abasi wanadamu wao Mungu hapi hazema habu wa Mungu. Mungu,
kiasi wanadamu mengo minane watu ola ke mengo ni mwao kabajabakisha mnafiki buharibala bekaba bakisha mnafiki buharibala abo karjaiba basi waishio kwa wala watoolwa wapanike inna lillahi wa inna ilahi rajiun ula mwenje kuna ujapani tena zila ngoterika zina ujapani tena abo garanja uplambe ngwatawe plambe hiyo wajoshinda wasabote umoter hikma njema le shirika la Solenek wanjia harumeze kablo neze transformateur za hatu za hemiji hatu zonsi pia wazisisi wonsi wazi verifie kaka bajansi waze ze piège zila ikabala kwa jehansi ya migala ila ya utiaze mpane harumeze harume communication haruma emikaba electricity ulobe shele ya jema lehemu diri ya ushinda wafanye transformation watowe kaka bajabaji wa piège bala emikoba yoge tulaweze kablo zo zito ngarjo kawe uni ngabo wasaya waji makinisha ukaya waji rinikonji ukaya banu zemoterizinu kejabidi ya zihule ikabidi yake ngabo energy propre ani de zemwenje wajua hao mwenje wazichunga mbebo hao mwenje wa hevolka ani waji rezone namna hiyo na yaboka tushinda wajua erezo ya ukayale wenu ngasi wana wakati wa pandemic ikao wade wanzao bake treatment ganzao ze motors ske mwenje ujukana kupure wanadamu ngwase hao nimbade zindi za vese hesha ula shibirao wanadamu ngwa wana entreprise watiti ngwazulumishi hao ndongozi njinga zilu milioni na milioni usiku ngazila wao ekale we Komoro watepase mapesa jani ha urgent wasove milioni na milioni usiku zanga miao wasove milioni za santeni ya wanadamu wafao hasibabu yokaya ngwalau shahula shabira ngwalau ndamne kao getungezawe wakena mbade mbi hukaya frigo i decharge ani gardio hamba di forzeha izo wambao eri kaubidi keringana ndo harmo mwenje wajua na ngamjua ukaya shirika ekade la Italia haude la Kifaransa na mone waondi kaungu waona taxi wajowe hensi wansi juu iyo taxi ekawe hansi abu warengo 60% au 70% hema pesa rilibao warenge watu maboshoni wenzao abo watu warenge nti hatu we colonize kabo kartina shahatu ekale shirika la Italia au shirika la fulani haule wanu rijare renge shirike kaunga libalao ezisonga mbebwezo zije wansi juu aungawe pourcentage ya hanyisa ekari ramba garzi hulawa abasa karitina sho hulezi ndizo abasa abo wadukana mo wanduji prepare okaindi ekari nderji hulia wasi kajafanya kontrenda sina shirika jinro jine labonze abo sisi gar sovendi de mwana mkomoro kabu ngari hundao 100% mwana hem komoro mapesa hem mwana mkomoro ngabakisho bonti juu mfano no materi unu wepatiwa ngoni hewa komori ngwali bawe mapesa yonsipa bakisho bonti juu shewo mbwenje wajua ikaungu ofumbuni abongo hibenza le funvwe jinji ngale rejo Faransa kale de mapesa hem komori ngarikao makini ngasi makini ukaya ze energy propro hizo ngas johenda bonti juti hale sha yurja la shaka fihe mwana mkomori ya hiwa shaka na henda rarenge shirika la alma hau shirika la Itali haula Kifaransa hawito kayonsi pia waje wabale taxi wajewe hensi wadohame mwana mkomori werenga zemalizo wenda zao patuli bakisheri doli bo mwenje kwerenga si weuni sema pesa hala ngenda ubonze wando hazi sindasi kabatina abukarti ya hundra rais wa heda ulangu fikirindo ya serikali yahe ngwa fikirio ndro yodo pani na kanjana njezizo kaya wanadamu wao heli waliwa basa ze roho na zitabihe shema na mkomori ngujola la weuni na bwajana mpango wasa yoka haringwa ndo wanzishia wendo wanzishia ye banki ya Afrika ukaya wachipate wa Komori mapesa na mangali mbabi wanadamu wabanu warudia hokaba ndazilo ze daraja kwa utuma wakafanya wanadamu kwa wanzi habarua wabeshe Union Européenne wakaza lolati president wenda haruma haina bahanu wansi pia wabe habarua sha monele jawabu
nanu harume mjuma madola wabehaze barua hizo shamonele jawabu wa ujida na wensipi wala wanikwaze barua wajapari yabo wajawa mwambio ka waigari waide president Komori wajawa wakamona ngomba toniha neni afanya beti zimuone machobo ya furuha kajamtoshani bwenda Geneva munjilema pesa ho wanasho hatu mwabali ya bure mwende Geneva mpare mwandaharu mwana jumbula heno Europete na mwapara shaomnikani jawabu la saya wadu wamba wede president mnikao vice president wa New Africain haina bahanu mahenda kamtungo huda basi ino abasa mfanye barua mbesheni yo African ele banki ku ya Afrika ukaiwa chipatie Komori ngob nikaone jawabu ndi ngwaju wanike double ya hayoma wakahanda waniki nana misada minji ngejo na umone sikali nyinyi ma terrorist nyinyi ma malfaiteur nyinyi wadada mkaka mtufikiria nsi ya nyinyi ma rebeli kama taonga nyibonje ngamjuji kwa maruhe nsi ya hatu ngejo pwangayo na nyimwe wona ngamjone nsi ya hatu ye hea juja nyora na nyimwe wona mtife mtike wawade nana wasiya ni mnikaro nyi wa Komori kanga mjihundrao bonsi juu eko wanadamu wajayabu mtikubali watanganye heno societe ba zeduo makauziomba mziomba ho misirini nizo wao makandida wakauziomba zije kibala baya mjugwana mboka pilipili mbali zari mbali maduia be hambali wakairingwa weyabo hena mguye ya mtowa ulaka na shari ya bulie ye parlema ya hatu ikena wandu wajukana wadilifu krimineli okari wanwa biji ya mahamili wanda mirari keja kabwiri ya votewa hotu ovurana waparalize yensi ela waparalize yensi za barindi iliwa nadamu wakena krizi iliwa nadamu wasikena mbandu ya hula iliwa tike mwenje itikiwa tike zendao no jojo ukatila wandu wa mnyenge izo dizo wakanizo Mwenyezi Mungu hauzamba hemjua haka ujahaya vifasiri pilipili mbali zari mbali Mungu hawatoa be barakero afumbu eshabakisha dele kondo hondo nane ni nsahe zijonda zendo zike yabo radiso ziona zendiso ni toyo haruma mashirika yonti pia hema criminel ne mabwijika wa urama haruma ze ujara hizo wado hibe kango omoni iho Mungu nacho do wabainisha hambabi wa rohe nane ni jo tamani habangujo na mumregendo yake baba ni hafaziwa haukaye kawe do tanganyane societe agwensi atuke na puangayo eza hai ekawaja ngo harume pouvoir warenge pouvoir richi melange na chorengo wandu wa hesirikali wo watowe nkiyankia warenge wabwe prizo watie nana sisirizo ngo wabanu wariti yerti jokaza kalima wakanenzi hokayale damu ya hema na Mkomori iye hanza yezi haku ye kanzansi abo eni yajoka hanza afanye wala bujo mmenyelea rekanda inu rekanda ijao shiwajuka abo wocho jo mmenyelea hokaindi ngwanzo wa rumeyezi abenge ejo hujenda toto wananya kiyankia izo desdo vukishensi ila shekawe ndo kabo yosumu kabati mrujojo uruma haukayangwa jufanya emigumba ya hao ze sendigaga zijokorompewa ze idara za hazi ngazijokorompewa haina bahani bo tamnari yali haina bandu balo wanadamu ngabajokorompewa nobora wa paralizensi ya joka hujambe kujafanya rongo abenge kamja na mtoto walo yabo kiyanki ya matowe na nasiri wa saidi yao na mtoritowa risibakishe karibu nanyi haukaya garjonja rizifanye batu rimkontreni na abonga mjuka na fikra zo hanja mfanye jema abengeza abakisha hindi ekawa nduwanu waja yabo abaso na mtahembaba numwasisi haukangara ndwensi hatu wakati lonu ipwe ngao kwa chuhanja onelo pitalifanyishihe abu kwa jojo anda waite mzinga wedanganye keri wake hule kwa tuanze pare fanyishihe ngwajenda waidanganye no bore tfanyishihe kwa nahanza bafanyihe bakemwenje ngwajenda waute mtsahi abwende waute mtanga no menyehe izo dezibirawa abenge wasiyoni mnikane wanama wa Komoro ikawa jabu na mbwefuko mwabazize ikaka bachujwa ona tena hatensire kebeshe henge watola abo dizo namba we kandi siwasi
mrenge pouvoir na mtoriti ya batu ritike yabo ukaindreka yabo sicho tofanya mandanyi yabo yabo ekagarta amani ya hensi ya hatu wanadamu wanu watibuliwa haukaindi yensi kenda pangayo okenda myamkomori yehanza ya rume yehanza yezi ekanzanti na anda zinu zila wana wabasa ya ukayanga mbe hau barua harmanti itisaidiensi yahani itupatiensi yahani ngambe hao mapesa yaho wana he diaspora mlibe wanadamu waje wawera isi wahanyu ngamlibo wandu wadanga nyifikao ketubiri mwana mkomori yakenu abenge watukufu wakati ndio kaze kifo mpango watu kwa leo yinu haizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.